No. Kera magnano zegny gona anao ne nisy bénéfice aminazy satria manafo star tsisy olo tsy mahay strong zegny na zaza vao mandady mahay zegny anao nisy avantage anao miaraka avantage nino hay anao marana akory manao anao miaraka amin'olo malaza karaha malaza anao nino misy ty hay tsisy dirany malaza zegny olo iaragna téléphone arô mais tsisy téléphone ao zegny ake volana bois atsika sy fangala tsisy baraka bonbon merci ala ty ala olo malaza koa zay tsisy malaza tsy malaza aminay aty asa la matimosy araiky ty ka aza la za koa olo malaza za tsy mijery zegny tsy mahavantage anao miaraka amin'olo malaza be tsisy diriko lazanao tsy diriko ino midiriko amy lazanao zany iny volana mikife aza la tsisy raha vitany merci zegny ake volana ife aza la angala baraka za manao za miasa alony zegny azafady téléphone fa tsisy téléphone nao zegny ake volana miboaka téléphone ty viazinao anao torika anao ke za tsy manao miala keto tsy mahazo